แต่เตะตรงตนังกาวตีนเราคาวตีนเราเจอคล้ายยกคาวตีนเราเจอคล้ายนะรวมไปบางหมดดอกสมบัติแต่งลูกกิจสมบัติพร้อมแต่งลูกกตระสมบัติพร้อมโดยบางสมัยรีบร้อนหมอให้ปีหนึ่งพอเราเตะกันได้ก็นะชีพิเศษคือเตะตรงตนังเรื่องนาฬิกาเอาที่กระบอกบัวร้อได้มหากรอตุกตะบัวร้อบัวร้อมหากรอกรอกรอไตรกรอก็บนใต้บนดักปีมหากรอที่เป็นกรอยางนาอย่างในนั่นเองกรอตุลกรอตุลมองนั่นไงกรอตุลกรอถ้ากรอกรอตุลกรอมันจะนักเพียรเพียรสมรานเดินกรอมันเต้นกรอยืนมันเต้นนะโยมกรอกรอดลงเนี่ยลงแบบมีต่อมีมือมีต่อนะกรอสมัยต่อมีมีต้องมีลงกรอมีเต้นนะเนี่ยยุคไทยยุคทะลุกรอกรอตรงแบบต่อเกมเกมมีต่อลงอ่านใจยุคนั้นยุคก่อนมีต่อไปเวทีคลับลงกรอกรอมีเต้นไหนจะมาเก็บจองดูให้เราตอบเกให้ก็กรอมีขาสีแจ่มเกี่ยมีติปโป้ยังเต็มเลยนะกรอจองอะไรนั่นแหละนะจะมาเกจะสับตัวเองน้อยเกให้เกจองดูให้ลงกรอกรอไอ้กรอลงขาสีแจ่มบานเราตอบตัดเกมคืนนี่กรอยนะไงโอ้ยังเรื่องตกกระตักบรอบรอมหากรอนะโดยมาก็ผมได้เราปฏิสัยน้อยนิดนึงเราปฏิสัยน้อยนั่นไอ้ตัวมาสมัยมหาจงตรงพระสมาสัมพุทธตรงบนนิมกาสปะมหากาสปะทุสุขุลพระองค์ตรัสดังลานกนงโลเรื่องราวการนกนงตีกรงเปรินใส่ตีกรงเปรินใส่นะแผ่นใดมุนนะนิดนึงเงยนั่นแหละประมาณที่ว่าพอพุทธพอตะกับยืมพระสมาสัมพุทธพระดังไรพรามอ่องเมียนกบสัมทุกกอนิคุมมนุกัสปะกัสปะนั่นแหละกบสัมทุกกอนิคุมมนุกัสปะอาสามนักโกดองนั่นกัสปะพระสมาสัมพุทธตรงบนกัสปะตุสุโภณ์ฉันโนเปนั้นคือพระองค์บานตรัสดังลังក្នុងโลกพระองค์สงสัยปทวเทศนาพระองค์สงสัยปทวเทศนาក្នុងទីក្រុងបរិនិស័យព្រោះពេលហ្នឹងបរិយគេហៅថាវៃសមែនបរិយជាបណ្ឌិតម្នាក់បានស្ដាប់ពធទេសនាអំពីការដែលសងសัยលឹកពីដើមបន្តិចខ្ញុំសូមអធិស្ឋានស្ដាប់ពធទៅបានដឹងចំណុចត្រង់ចំណុចមួយថាស្ដាប់ពធអ្នកដែលធ្វើទៀនนะเนี่ยได้ធ្វើទៀនជ្រះថ្លាខ្លួនឯងធ្វើទៀនខ្លួនឯងអីខ្លួនឯងខែខានមិនអោយគេធ្វើទៀនទេជាមួយទេកើតជាតិណាមានទ្រព្យសម្បត្តិតែអត់មានមិនស្រកអានរហូតដល់ថាអត់កូនទៀតណាមានអត់មានមានមិនស្រកអានខ្ញុំអ្នកខ្លះអញ្ចឹងតើបងយកលុយមានកាក់តែរត់តកូនមកគ្រាប់មិនឃើញផងខ្លួនណាក៏ព្រីទៀតនៅតែឯងទៀតបដៃប្រពន្ធលែងគ្នាបែកគ្នាអញ្ចឹងទៅរញ្ញាឃើញហើយទី2ទៀតអ្នកខ្លះពពួកគេធ្វើទៀនតែខ្លួនឯងអត់ធ្វើទៀនទេណាដើរទៅស៊ីផ្លងគេកើតជាតិណាសម្បូរញ្ញាតែមិនសូវមានលុយមានកាក់អីគេទេមានតែញ្ញាហ្នឹងគេស្គាល់ណាក៏ស្គាល់ណាក៏ស្គាល់ហើយអត់មានលុយទេមនុស្សមកចំពោះទៀតមិនធ្វើទៀនខ្លួនឯងផងហើយអ្នកមិនធ្វើទៀនខ្លួនឯងផងហើយមិនប្រមូលអ្នកដទៃធ្វើទៀនទៀតខ្លួនឯងមានទ្រព្យសម្បត្តិហូរហៀរមានអីចឹងក៏មិនតែអត់ធ្វើទៀនខ្លួនឯងផងហើយមិនប្រមូលអ្នកដទៃធ្វើទៀនផងមានតែបង្អាក់មិនសុចអ្នកដទៃថាអឺធ្វើទៀនទៅអីធ្វើបុណ្យទៅអីមនុស្សងាប់ហើយសុំឲ្យគេទៅកើតទៀនស្អីទេក៏ខំធ្វើស្អីទេណែមានអ្នកខ្លះគិតអញ្ចឹងហ្នឹងយកអានឹងបរិបពួកទៅកើតជាតាណាមិនត្រឹមតែអត់ណែមកកើតជាតិណាមិនត្រឹមតែអត់ញាតទេអត់ទាំងត្រង់អត់ទាំងញាតក្រមកទៀតមហាដើររបស់សំណល់គេស៊ីអីចឹងទៅណាអានេះគឺមានមនុស្សប្រភេទមួយគឺអញ្ចឹងណែມັນជាខ្លាខ្លួនឯងមកអត់ថោកអ្នកដតីឃើញគេធ្វើបន់ធ្វើទៀតលោកខំធ្វើបន់ធ្វើទៀតទៅអីទេ
chẳng hết những câu chuyện là ná của ông sầm đầy ná ọt ấy trò cái ọt nhiệt từ tiền nằm nước chấm bệnh đông của cụ tìm quay của cụ tìm cuốn vừa tiền luôn ai không của cụ lại là tây là thôi từ tiền thì được nó ngại bỏ đọc nó ngại một lúc bèm nó ngại một lúc bèm nó cứ lọ cao chuyện đang đang miên tàn trọc sầm bát miên tàn co được và sầm bát miên tàn bật kẹ rọp à này giống miên tàn bật kẹ rọp à nhạc lắc miên trọc tàn miên bật kẹ rọp à thì chẳng hạn chẳng một lúc đài nguồn của phê nấn phơ tiên khôn ai phóng của buôn nạn ở tây là phơ phòng phê lắc của buôn nạn ở tây tấu khô khi thay chạy thay chóc không bằng tay nó tới bộ mùa cho người thái để xa khuôn ái bàn sắc bàn bàn sắc xa đường sông nên bàn nhá thà cùi tiền khuôn ái phóng đặt non người ở đây là khuôn phóng rồi mến miên trọc xong bạch khuôn ái phóng rồi mến miên bò đi vào xong bạch phòng tàu nam miên mộng miên mòn miên kỷ hoàng an này chẳng thấy đấy chẳng thấy giống nâng à đôi nông bùi nông bây nông bụt xưa đây đã có sớ nè lục nông Facebook lái nè người cháu nè nông xuân thiê ri nông xuân thiê vi ấy chứ đau có tài xe mà lý thì bà xe nó có tòi nào khơi một số bốn đấy đúng nâng nó cứ vừa buôn lại là tây là thôi luôn ai khó ấy đặt non một kia thôi buôn khó cao chiên là nám viên tàng trót viên tàng bò để vào sẵn bạc trọc sẵn bạc bò để vào sẵn bạc chai hô kìm khoản tàu nà viên cổ hô kìm sẵn lạnh như chân tàu đôi kia là vô rộng đây là thiên liên thông đây viên là ma chất viên viên con trâu là thiệt chẳng viên đấy viên một đường viên chẳng nâng này mà đúng đôi sẽ thay cả học ở đây chẳng viên tầng trọc viên tàng kì nẹ rộp an đây chán kì squal chán kì cổ hô kìm sẵn lạnh hai bên kho là riêng chạy xuôi tôi phải nhẹ nhẹ trầy pro nhẹ tuần sau chạy xuôi con chạy xuôi tiên đào từ nam qua thì nhẹ rõ ràng chẳng hát nhớ nếu cứ một phần mà lúc này phương tiên phù này nó cũng muốn lại được thế là phương tiên phò chúng mình tìm buồn hay chẳng bỏ rõ mình đất là bỏ rõ nó còn sạc nó còn chạy xa đất ngon con bó để sạc ôi phương tiên thùng môn ra thằng má sang con buồn đưa ra được không sống chồng luôn pi mơn rồi nhìn rồi thấy pi mơn ấm vài tiền hai ban miền chi một của khu của các nhà thi công của đây là xây trong bò vật nhà mặt đai ở khu cây vô của man ong vô đọc ong một hay ong sam sập ong cái lạc vô trăm rồi ong ấy tam cầm lăng sập kia tam cầm lăng trót cái đường liền là một con nó tiết ban tôi của mua tôi có tạo bò rọ này mà hà cho nó phải thôi tiền bò sầm lăng mà hà cho ấy lâu ngày anh thôi tiền đâu ngày anh phương tiến nó vô luôn mà ông quay tiền đi đâu với sầm lạnh nhở cho một nhóm cro một lần cái phương tiến là mấy nhà nát đang thằng nông ti cro vừa là xây cái nhóm cro mà hà cro cro vô từ miền tây đấy nhóm miền lôi để đá tinh chẳng hạn quay tiền vào sóng vô mà ông đâu hay mình dân được bỏ ra quay xe đấy phá đấy nhóm chưa phải vô thằng này ấy nhưng mà bị cây cro trên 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 mà bị chiên môn ban phương tiến thì kê chiên thì ban phương tiến tiết trên này chiết coi rất là chặt chiết rất là dễ tha của giai của nhau là bi kho ai chân tất nên có sầm lại chặt vô mỏng kia ngay nhá chân vô mỏng kia ngay nhá thay bi tha là nghiêng chân và đặt bàn thay ngon tàu xì chua rồi thay chọn bên lần này cũng tàu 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 rồi sẽ thay thay này anh mà thôi ca như ấy thầy thật nhưng mà thôi ca nghe hay lại chọn thôi ấy chặt muốn thôi ấy cứ thôi họ tập ăn thôi nè chẳng á chẳng nè anh vô tập phù hóa chân rồi thay ở tập bật vui mà thao vui ở phù hóa thay tập lục rồi thay đứng cứ tập tuôn thay được phục xong thì buồn rằm rồi ông này chẳng ạ ở bên là nạp phù hóa bên là chi chu tục cả tạ à bên là chu tục cả tạ là bỏ rõ mà hà trò đó ngoài phù hóa rồi phù hóa tu tiên của mình chập và thao tiên của thao chập của mình chọn của mình tăng phù hóa không thang không thang phù phong được bài phong linh duy phong vui ca cái này sau nữa nhộng phò năng này về làm trong sọ phò sau gì cái không biết đi làm sâu vậy phò lâu nữa nhộng năng này luôn này hay gì luôn này chấm nông nông phê nắng tha chập là chập có bật đi mà thao chập có thao qua có bật cũng khó ha bay vô cùng rải luôn thấy rồi thấy nó cho đầy bỏ ra tục cả tập bỏ ra mà hai cho thông thái như thôi cai vô ăn
miền đôi trăm mơ tao đôi nằm sát nằm ca nghĩa là prang prai kia kia mất ai xua thà nãy ngày nãy rồi khóc prai được thoa mặt đa tận bụng nhâm nhâm vơi ca lần ở cha nó thơ ca đấy không ngày vơi ca rồi xịt lên từ mai đi đi giống mà vô vô lùng mỏ á từ tu từ kên khoan bị khô mỏ á trong trong một khu mỏ nó bay vô phai xuống từ tình trường hành một kên luôn á chúng được chặt lá như thế phe của viên bom tổng tạo bỏ rộng rồi xin chúa ngàn niệm Mahasathayi đi rồi này ao tham Maharani Mahasathayi đi nó cứ tự xin chúa tổng đo bị một lần nó được khơi Sathayi đi nó tham tổ su ra mà đi rồi niệm tao lá mà trong mà ro ca nghe thôi chẳng niệm thôi ấy trong thôi ca nghe ấy vậy thôi ấy thôi nữa rồi ôi thôi trong những ai tôi vô tôi trôi không cái lại đường không đường các bạn lắm là chỗ có bồng con ông stay trong tàu sổ bài đi đi bọc phong chuyên phong cân phong rồi phong cũng được kiểu ngon chứ rồi nhé nó cần đại khơi cái cân các bạn cần đó nhau cần đó cần sáu đây khơi cân sáu chắc mà tha nó về đến sập thay đi liên xu hay thay liên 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 ấy cô sự bay đi đi nên ngày chúng thôi ca sự bay đi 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 nhóm đó nhóm thôi ca là bay vô fly xuống nó vô từ một kia con là bay vào tăng chẳng ấy chẳng đó cổ sự bay đi đi chỉ đặt ra đại khơi chẳng có chỉ đặt ra đi đi dùng quy đăng đi để tại sự thầy cũng có con tập tua một kia con tập tăng từ một trăm rồi ông này nhà từ một trăm rồi ông này đầu tiên chẳng tới có nhà trăm rồi ông chẳng đầu tiên chẳng có đi tập sự thay nên tổ quân sự thay nên chỉ đặt ra ao chẳng prem ai ao chẳng tập đọc sờ ao chẳng sập bể ai sập rụng bài bạc ca ao niệm nên là bây giờ chia ti chia thà ao thay chun lục xế ao càng thà ca thua càng nhiều lõ muối được thay chỉ đặt ra được nông ca nhiều được bao niệm lắm bồn chỉ bồn của sao đây lưu thà thua ca chun lúc là bây bạc kim chẳng hạn bị khổ sở mà ông hai sẽ thấy lúc lên cho play nút ao co sau sẽ lấy một mùi liền đặc biệt play chỉ đặt lá mình càng nghe thôi là o chỉ đặt lá mình tất chất chỉ đặt lá cái thằng chỉ đặt lá lương chỉ đặt lá bàn ao co nhận tục vật sạch bỏ rộng mà hai đón ao dùng mùi liền liền của mùi liền đó đọc pin đọc liền bạn nó dùng năng đi luôn ấy vì nhập đây một cuốn với sự bài chân với sự bài chân bọn người ta đọc phải lâm lao chặt chay quạt quay và có sợ mà ông dây tư lương tốt bẹt này hay kẻ gì nâng của tốt bẹt lụt bẹt đi chân tâu kẻ gì còn nông nông tẹt năm bài năm bay chân tâu thấy bỏ rọt thì có đây có tờ rô bẹt lụt bẹt lê chân tâu bẹt lập trừ lập trì chúng tôi đã có đồng nghiệp sẽ gì nhúng mô tộc xa và tộc xa ở cưới chất nghề tộc bẹt lúc lấy đâu không phải tàu xa ăn mình thì lúc xa chẳng biết đấy thì mình thì lúc trai lúc ấy cái này nó cái ăn lúc ấy tàu có tàu phải tàu phải là bay về lúc là dùng một vơ bè của đào chỉ đi một đào chiều cái này thì mình chơi một ăn và ăn nó không than lư một quay cái đau a sầm nặng cái đau cung đấy ngày nay mới a sầm nặng như cái đau nó quay bán cùng màu mướn và hạt sầm này tố và ăn ấy mình đây mà con thì mình ăn này na thuốc ấy vô ông đắng đấy bạn nó như nhau hà sơn lên tố mình đây một con vào đường ta tục tập tạ vào hai cro đi mình cà chặt lá phơi quạt vài bữa xong hãy trâu bán nè trâu bán vài hot cùng vui press mà sắm một hai bọn của chú nhiên đắng đấy trồng nhiên thả nấu pe nó cứ tục tập tạm hà bỏ rọ nó nâng bàn chia đồng này sửa thầy chú nông nông chuẩn mang nhiên rồi bọc press mà sắm một nói như nhau bàn phần mà mưa và bạn say là bọn mình đục chấm bỏ ông người ta ăn được luôn đó tục và tạm hàm bỏ rõ năng chăm được tuôn phọt đúng không chăm được tuôn phọt mà hàm bỏ rõ đó bên dưới bí quả ấn khai khuôn kho chân mau chôn được nông tiền đúng không tục và tạm bỏ rõ năng tục và tạm bỏ rõ năng chôn được nông tiền thà dương chìa nẹ nguyên chủng niên xây gì bởi xe hữu thạch chết thư trong hâu ấy chắc ngăn ấy chắn dương của xin chung là bao nhà em xin chung là mấy trong cỏ đó xong xin chung phong thấy sạc tiêu ở đây lại luôn thành cỏ đây
อีนั่นนะกรอเจียงขย่มลูกน้องตีกรองบริเวณตะไซแล้วเวียนเนี่ยกรอเจียงไอ้เดือดเดียนยมกรอหน้าเราส่งสีชูห้องช่องให้ตุ๊กตาบุรุษทักช่องเวียนลอยเอาใหญ่เด้ไหนนั่นไงเต่าไว้ตั้งช่องเวียนลอยจูนไหนดำสลอดเด้ช่องมันโยนที่ลอยช่องโยกบอลช่องส่งอยู่ในบอลช่องเนี่ยดำสลอดไอ้ช่องโยนอยู่ในบอลสมัยนี้จริงไงจังน้ำสลอดให้บรอนนั่นก็เตาโรนลูกโรนเลยเตาจูบสมินจะจูบสมินจะจูบเปลี่ยนผมมองจะจูบเปลี่ยนผมมองแล้วก็น้องเปรย์นั่งผมก็แล้วก็น้องบังน้องบังจังเตาก็ถ่ายว่าเอ้ยสมัยตุ๊กตาบรอนบรอนสมัยมหาตรอแล้วไงเตาได้ไอ้ยังบอกไปเห็นลูกไปเห็นเลยนั่นดำไปทัวร์จังฮันปักกินปักซองหม้องสบายจัดไอ้งานนั้นไอ้สบายจัดไม่เป็นรูปความคิดมองไอ้มองไอ้ยมทัวร์ยังหันวายผสมยังมันสบายจัดไหมจะมาถ้าไอ้หมอนี่มอดอกตรีย่อมติดดอกตรีก็จะมองชมอ้อยไฟชูดอกตรีไอ้ทัวร์ตอกตัวใบปากาหอยเนี่ยตีกรงบริเวณตรีมันติดตรีติดไอ้ยังไม่ลงจะทัวร์ยังหันบกินโลกขนมปีได้จังเอาไปจังไห้ดาวไตรสับรูปแบบปากกาแล้วดาวไทยแล้วดาวไทยเอ้ยฉันก็เนี่ยไอ้ที่โยไตรสเปนเนี่ยมันนุ่มใสกรอบบุญบุญเนี่ยโยจ้ามันไตรบุญหนึ่งเอ้ยก็เมาเมาดาวเอ้ยจัดเอ้ยคนนี้เอ้ยสตีนก็เอ้ยสกัดเตวุริที่ก็คุยจังฮันคุยยังเต่าเอ้ยก็สกัดเตวุริก็โดนตัวนิมนต์ผสมนิมนต์ผสมหรือว่าบนภาษาก็จะเอาจูบมารับแต่ชีนเนี่ยเชี่ยวไว้นะมารับแต่บันเด็ดนั่นคือกำปองกระจัดใจลงประจุนเต่าเนี่ยปรางรอยตัวน้องมารอยเต่าเตะตัวไอ้จนเต่าดำไปอ่างไอ้ตามแต่ปีมันมุนจนเต่าปีมันรุกไปยังอย่างปีมันอ่างปีเขาสังจัดใจอ่านลิ้นส่งไปแต่ภาษาหวานหวานเหมียนตกกระตักมารับมาหากรอเต่าไทยนะทานลงแล้วจนตอนปีมันมุนลงไปชั้นแล้วนานลงเอาจนหวานไอ้อู้มือจอกมือล้างเอ้ยสมัยไงสมัยมหากรอแล้วจงจัดโลกอ้อยตกเตะเกี่ยอ้อยแล้วถึงไม่เต้าอดโลกไอ้หม่องจำเงินเดียวได้ยุ่งมาเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยไอ้ทัวร์ยงมันดีแค่แล้วเนี่ยไอ้ผมบูรณ์ยงไอ้ทัวร์บอลไอ้ยงทัวร์ไฮรีบจอมจัดใจจังฮันแล้วยงอดทัวร์จังแค่ใดใดไอ้ยงเนี่ยไอ้ยงดินลงแล้วยงมาเราทัวร์ไม่ยุ่งมองท้าเราเนี่ยไอ้คงยุ่งลงจังนะเรานู่นมองเทียบคือประมาณสามพุทธเนาะนู่นขนมกุ้งนู่นขนมปอนปอนนั่นอันเป็นตัวตัวนานาเหมือนเนี่ยเด้ยืนที่สุดไทยนู่นขนมที่กรงประเทศไทยสุดไทยกระหับประเทศไทยเป็นไตรทองทองกุยจำหมดฟีบองนำไปตัวบาดบองโยบองกระชันนู่นขนมเตี้ยนะเราเป็นตุ๊กตาบ้ามาร้องนะต้องเข้าเอาตุ๊กกินมัดเวียบองคุยจำกี่ได้ตัวแต่เราหน้าก็ยังคงมุนเปรียดชันเข่าอ้ามเอามุนเปรียดชันแต่ยังเปรียดมันชันมันเปรียดไอ้เจ้ยอ่อนชันมาซาเนี่ยตัวหมายที่บองมันชันเปรียดไอ้เจ้ยมันจะเจ้ยโชว์จำเราเป็นเด็กมีแต่เนี่ยสกัดเตวีบานฟื้นหมู่บ้านเธอไอ้พวกเยี่ยกูช่วยจังฮันได้พวกเกณฑ์ตกหายนั่งเตี้ยดอกเป็นมาดอกหายนี่ดอกเป็นเปรตมาทำปุ๊บใจเมาก็หอยปานเอาจุกกระตังหามรองเล็บโอ้จังสบายจัดลังไหมเนี่ยบายจัดลังไหมบายจัดลังไหมสุดไทยติงเล่นทรงติงปานแต่กลางอ้อยมาควงครับขณะแต่กลางอ้อยปีควงครับขณะแต่ไอ้กรอแล้วแต่ไอ้โยลุยแล้วแต่ไอ้ไม่มุนบอลเต้าชันเตี้ยแต่ไอ้เจ้ไอ้ที่มนุษย์กรอนไอ้เราการลุยไอ้เจ้าไหนโยลุยแบบฟอนสับซิลติงยังไงนะเอาอ่อนลุยแบบมันก็มลุยเลยยงมันเราการลอยลุยที่ยงคือยงเราการประกันจังหันเรียกมาสามคนเราเอาไปเราเตี้ยจะเอาไปเต้าทั้งนั้นตุ๊กตามหาบรอดนั่งเว้นใจที่เราไปปองชันนกเตี้ยตุ๊กตามหาบรอดนั่งที่เราบอกมันช่างงานมันปั่นที่ยืนจำมุนปองตัวชันจะยืนมาสาดีนะสุขคำจังเตี้ยได้ยินยงสุขคำจังเตี้ยตายมันตั้งแต่สกัดเตี้ยวเรนที่ทุ่ยจังฮันติดตึมในจมูกนั่งตุกตะมหาบรมทวายการมาสามคนครับตั้งย้อยปีข้อแต่เยี่ยมบ้องจะเอาเตี้ยหายจบเตี้ยเตี้ยมเตี้ยตุกตะมหาบรมนั่งเตี้ยลุ่มโจ้ได้ยินยง
ดาวต่อเอาที่ผมเอาที่จะเป็นวาล้อมาอยู่กรออยู่อยู่โอ้นี่เคยแต่งดีกรอบกรอบแต่งเธอปีใดจังนะแล้วก็คือปีใดจังนะตัดไปจังเดี๋ยวจะไปจับเอาดูโอ้นี่มันเป็นมันน่ะอันนั้นคือการเพื่อเตียนตัดไปจังตัดไปพอต่อมาเตี้ยบางคนบอกโจ้ตุ๊กเตี้ยนุ่งหางดูยืดใดส่งจากกรอบเนี่ยเนื้อเตี้ยนี่ลายเลยอย่างเดียวลายเบาตัวเตี้ยมาสามคนช่วงเตี้ยไอ้ยูรุนโจ้ซะเราบอกโจ้ต้องไปกอดตัวเองจ้ะเตี้ยไอ้นายจะรีดยังไงอย่างเดียวนะเราไปต้องอ้อจ่าต้องอ้อจ่าในคนคนตะคนคนเราบอกเตี้ยมาสามคนเรื่องของนายเรื่องบ้านไม่อยากพิจารณาบ้านไม่เราบอกอ๋องคือท่านที่รักษาท่านที่เขาบอกอ๋องอ้อจ่าแล้วเนาะอ้อจ่าเราบอกบันดังเราไปคนเลยนะพอแต่เบาคือแต่ไปถึงทั้งแต่ชั้นนี้พอแต่เบากระรบชั้นเบาหนูมามาติดกรงประเด็นอะไรนั่งช่วยช่วยมาติดกรงมั้งเพราะฉะนั้นยังติดกรงพนมเปญช่วยต้องอ้อมยังช่วยมาติดกรงพนมเปญอยู่เยอะนะน้องพนมปีทำมาติดกรงประเด็นอะไรช่วยมาหกบาทช่วยจังหันบาทมาเพื่อไหว้บอลช่วยมั้งเนี่ยท่านเนี่ยมาจากไทยครับอะไรไทยเก่าที่ยังมาจังหันตุกตะบรองมหากรองสมานจังหันออกช่างงานมาเกี้ยมันสมานทายจังหันตุกตะบรองที่ช่วยช่างงานเราสนานนั่งงงการได้ยังเต้ามาตุกตะบรองเต้าอ่อนลิงเต้าเวียนอ่อนเต้าคอมคุยจำบองนะโยมนั่งคอมคุยจำบองก็นั่งบ้านรบช่างงานจับดักบานดักไอ้บองหายนั่งไอ้ดักดูจังหันไอ้ทวายบอมหายก็จูนบอมมาดาวบกอนกอดเวงจูนก็น่ะไม่ได้ดูจังหันหายเนี่ยจองเท่าจองเท่าได้เชียบอันนั้นก็ห้องลางเลยบางไฮเพียบเชียบอันบางไฮเชียบเพียบเชียบอันเต่าจังไงก็จูนบอมมาดาวก็มาดาวก็น่ะก็หายมาดาวเตียงวิ่งสับตะเพียงมองยังตะเพียงสับตะแก้วปุ่นปุ่นแก้วฮาตาแก้วดำเป็นดำไล่ยังไงก็แก้วดำเป็นดำไล่เราตระหนักดำเป็นดำไล่เปลี่ยนที่ละปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่งใดนั่งเตี้ยนั่นเราบอกเรานั่งเตี้ยลืมทางก่อนนะผมโน้กับพวกจอมเงาก่อนนะเปลี่ยนจิตใจเหมือนเปลี่ยนจิตเมียเปลี่ยนจิตแปรยังไงก็ที่มันทอมดาเนี่ยยังไงไอ้เป็นนั่งยังไงยังมันทาเตี้ยขนาดนู้นตัวเตี้ยแต่ประกอบกับดอยทองใบเลยมันดอกเปรียบมาสามปุ๊บจีเปรียบอะไรอย่างพวกก็จีสามาสามปุ๊บจีตุกตะบรองนั้นคือจิรคลาส่งไปถึงติงประมาณวันกะฮับปณะประมาณวันกะฮับปณะติงจังหันมาเป็นทางมัดตุกเกณฑ์ทวายบรองนั้นเนี่ยไอ้ลูกจังหันมาเป็นต้องเอาย้อมเอาย้อมเอาอย่างไอ้เอามาวันกะฮับปณะปีวันกะฮับปณะบรองนั้นอัดพร้อมยืนยงไอ้บริษัทยืนยงพงศ์กรอจังอุตหะทางไงนั่งเก็บเกณฑ์จังหันพระสัมมาสัมพุทธะยงเก็บเกณฑ์จังหันให้แกเอาเมียดอกกะโลกะเพยกะโลยมลุ้ยก็ทำเมียกับปันลางนี่จังนั่งไงไต้อันลุ้ยบรอดนั่งอันลุ้ยในจิรักลายแต่ผมให้ตีปีตีใบเทียบคือตีมกับบางคนต้องไปทำบานประกอบด้วยถั่วถั่วบานหมอกดอยถั่วการลาบดอยถั่วให้ไอ้บานปานหมอกดอยถั่วตีมกับบางคนต้องให้บานหมอกในการประปรายซีชูจูนควดกีดอยกำลังยึดชีพประกอบลุ้ยนั่งเป็นเกย์ผมไม่กับเกย์กินาลุ้ยกินาเกย์บ้านนี่ยงก็เลยจังเตียนบ่อเลยสับไหลคลาผมพอดเราเป็นอะไรก็เปลี่ยนยังเปลี่ยนเกียร์ไก่มันดีทะเลมอปกปุ๊บจมหนาวไอ้รถตบปราบสุดท้ายไอ้รถตบปราบสุดท้ายเราหมอคนฟองเราจมร้านเราถือไม่เต้าไอ้เปลี่ยนเกียร์ไก่มันดีทะเลมอจังจังไหนดับรองเปลี่ยนดับให้ประชาชนไหนอยู่อาทิตย์ดับประมาณก็อาทิตย์หกวันนี่ดับได้หกวันอาทิตย์ก็เต้าเราเต้มวยควันมันดักออกอย่างเงี้ยเคยไหมมวยควันเราเต้มดักตัวโกลมุกบริเวณมุกแวงสไลด์ทั้งท้ายไปอ้อยมาหาจุดประมือ อ้อยมาหาจุดประมือท่าแล้วนกครองตีครองบริเวณอะไรมีสนามมีตรอบมัดมาหาตุ๊กตามาหาบรอนี่อ่ะบรอนมาหากรอนี่นักมีสนามกรอนจังเอาที่สะไทยเลยมวยกระทำออกยาเลยมวยนะสะไทยเลยมวยนกครองตีครองบริเวณอะไรทางที่จะนอนมองเจ๊ดีอาบเตียงเดียบเตียงจังปีนั้นคือที่ทำท่าเรือเจ้าปีนั้นเรือเจ้าเราออกมาควักกับตัวเคยมีดนกครองครองครองใดเรียนยงเคยเด็ดน่ะเคยมีดนกครองใดเดือดเตี้ยไปทำมีดนกครองใดแล้วต
tôi prang thay tôi prang sai cái đại thảo vi cao tôi không đây là ai vừa bỏ này ai đấy có ác quá mà kiếm vi bỏ qua đấy chưa ngay mà tìm bây giờ lo mà đông pin đông muốn lọc đông một co ra con đình mấy loại lo chẳng là cái gì này này tôi cứ tập bỏ ra mà hàng cò nên có cao chi sợ thay cái lại những màu này cao chi sợ thay đâu về là ngay chậm đâu về quạt sợ thay đang sập hay cao tập đồng than tiêu lộ chiếc trong cõi sập hay cao sập hay sập bình hết cao tập đồng tiêu lộ nó không than tiêu mà đá chân trong bình than tiêu mà đá cao tập nào trong cõi chia sợ thay ông bà thom là ông bà thom đẹp sợ đây một là chiếc trong cõi hai ban mua khai chuyển nhẹ ban sầm lạnh và thò tàu chẳng nghe chưa hiểu chắc là này thì ta tiên tài của con vật đó giờ thiếu đồng bên sầm lạnh chàng luôn phải dẹp không chàng luôn còn đại thò ban sầm lạnh thò là nhìn đúng về chiên mà ban sầm lạnh chiên tài ca tiên đâu tôi có tạo bảo rộng tê bảo rộng mà hai tròn cái cũng chiên nhờ công sát sanh ra thì mà sầm cốt đích ban sầm lạnh chẳng nghe thằng cầm lăng để tiên tài của con vật đó giờ thiếu đến người ta đồng bên ban chàng luôn còn đại thò chàng lúc bị dẹp họ hãy xua tha cho cả nát phơi tiến đấy không chiên đấy mình khơi bán đó nhiệt nhôm mà nhiệt nhôm lâu thật ra nhiệt nhôm lâu chê lâu phải trao lâu ai khác ai tiên được bọn nhưng mà căn thành nhôm nó cứ thay chặt cái đạn lan đâu cũng đặt nam và đặt kia cạn cái nhạc của tua rồi bọn nhôm nó còn đâu chi chôn sang manh tho mà nam mình men chỉ bia và hon chơi đấy hai cái bàn tay một chút mình chắc là bao nhiêu người thôi bốn người một đó là má và thôi bốn một đó luôn người thôi bốn một đó một chút kia ngay như bốn một bà học và hai kia đấy mình không chiên đấy bàn tay từ người kia má người ta chỉ năng na cơm đấy biết không cùng chào thà tham ma tham cái nhau cũng cùng cái ta chẳng mà thà còn dân can tham may đến thứ bảy nhau còn đó can tham may tham may nhau từ can tham may ra tham ma tham con tử từ thứ bốn mươi ba tử năm trăm nếu bạn ma trong một cái thì nó nhập ma cao tập nông dùng non đi đấy dùng non nhúng bạn ma mà tập cao tập nông thì máy bây giờ đó bây giờ máy bây giờ nó cũng dưới hai sâu chưa hết đấy nó còn cao một toàn bây giờ chẳng hạn bạn thà đấy tay công ở sầm không thì dùng không sầm xong rơi rơi tay một đòn tay một đó không thay na muối dương làm bàn nè đừng dùng rô xi tọt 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 cùng chồ chồ á dù dù cũng tại bàn thì đây là nó người ta bận nẹt ở tây bận ai thôi mơ khơi nẹt ở tây bận áo dùng lái trong khác cứ khôn chứ áo dùng lái thôi này chia bộ quân là tập chặt chặt là đi đi sờ bài chặt về thôi bọn về thôi tiên về một bên dịch đây là sờ bài chặt luôn ai sờ bài chặt nâng từng vơ là luôn ai để dân cùng công để thôi dân miên dịch đây sọc lâu luôn ai nẹt ở tây bận ai đo sọc đây sọc ở dân cáo tay một bây giờ nữa tại pro từ tua thằng miên dịch đây sọc luôn này chiếc là của anh minh sử thi một mòn chưa cam chưa phong sạch từng lái tàu sạch cục cục nia sạch tàu cần lại dây dây như thế tiếp chắc gì đây là một bài cho nam một bình ấn một bình thôi này nàng mẹ thà nhà ai nhà là tây ai cũng bình oi bàn đó nhà là tây còn được ca một hai prap lâu kia từ đây à tam rồi vậy từng đây một thô tam rồi vậy xây sọc cục bèn bèn tất cả mình tất cả dân này dùng anh minh sử thi dùng chất cực đặc quay một đạn không không luôn thế nhưng mình ai cũng quanh dịch đây lò mà là chẳng tiền nó cứ tham ban sủng rành chẳng chẳng lô tiền nhất chẳng lô còn cả đã ao tát còn lại lo sự thiếu vật và còn cái nào chẳng cái nào chùa rùm mà bẩm mình và phần nắng mình khó tuột nắng sung khăn tay phải tu phải điều rùm vốn